portail. Ne trouve pas étrange, homme du monde, artiste, qui que tu sois, de voir par un portail si triste s'ouvrir fatalement ce volume nouveau. Hélas, tout monument qui dresse au ciel son faîte enfonce autant les pieds qu'il élève la tête, avant de s'élancer tout clocher et caveau. En bas, l'oiseau de nuit, l'ombre humide des tombes. En haut, l'or du soleil, la neige des colombes, des cloches et des chants sur chaque soliveau. En haut, les minarets, les rosaces frêles, où les petits oiseaux s'enchevêtrent les ailes, les anges accoudés portant des écussons. L'acanthe et le lotus ouvrant sa fleur de pierre, comme un lys séraphique au jardin de lumière. En bas, l'arc surbaissé, les lourds piliers saxons. Les chevaliers couchés de leur long, les mains jointes, le regard sur la voûte et les deux pieds en pointe, l'eau qui suinte et tombe avec de sourds frissons. Mon œuvre est ainsi faite, et sa première assise n'est qu'une dalle étroite et d'une teinte grise, avec des mots sculptés que la mousse remplit. Dieu fasse qu'en passant sur cette pauvre pierre, les pieds des pèlerins n'effacent pas entière cette humble inscription et ce nom qu'on y lit. Par l'ombre des morts, j'ai pour vos promenades filé patiemment la pierre en colonnade. Dans mon camposanto, je vous ai fait un lit. Vous avez près de vous, pour compagnon fidèle, un ange qui vous fait un rideau de son aile, un oreiller de marbre et des robes de plomb. Dans le jaspe menteur de vos tombes royales, on voit s'entrebaiser les sœurs théologales avec leurs auréoles et leurs vêtements longs. De beaux enfants tout nus, baissant leurs torches éteintes, poussent autour de vous leur éternelle plainte. Un lévrier sculpté vous lèche le talon. L'arabesque fantasque, après les colonnettes, enlace ses rameaux et suspend ses clochettes, comme après l'espalier fait une vigne en fleurs. Au reflet des vitraux, la tombe réjouit, sous cette floraison toujours épanouie, d'un air doux et charmant sourit à la douleur. La mort fait la coquette et prend un ton de reine, et son front seulement sous ses cheveux d'ébène, comme un charme de plus garde un peu de pâleur. Les émaux les plus vifs scintillent sur les armes, l'albâtre s'attendrit et fond en blanches larmes, le bronze semble avoir perdu sa dureté. Dans le hors-lit, les époux sont arrangés par couple, leurs têtes font ployer les coussins doux et souples, et leur beauté fleurit dans le marbre sculpté. Ce ne sont que festons, dentelles et couronnes, trèfles et pendentifs et groupes de colonnes, où rit la fantaisie en toute liberté. Aussi bien qu'un tombeau, c'est un lit de parade, c'est un trône, un autel, un buffet, une estrade, c'est tout ce que l'on veut, selon ce qu'on y voit. Mais pourtant si poussé de quelques vains caprices, dans la nef, vers minuit, par la lune propice, vous alliez soulever le couvercle du doigt. Toujours vous le trouveriez, sous cette architecture, au milieu de la fange et de la pourriture, dans le suaire usé, le cadavre tout droit. Hideusement verdi, sans rayon de lumière, sans flamme intérieure illuminant la bière, ainsi que l'on en voit dans les Christ au tombeau. Entre ses maigres bras, comme une tendre épouse, la mort les tient serrés sur sa couche jalouse, et n'en lâcherait pas un seul de leurs lambeaux. À peine, au dernier jour, lèveront-ils la tête, quand les cieux trembleront au cri de la trompette, et qu'un vent inconnu soufflera les flambeaux. Après le jugement, l'ange en faisant sa ronde, retrouvera leurs os sur les débris du monde, car aucun de ceux-là ne doit ressusciter. Le Christ lui-même irait, comme il fit au Lazare, leur dire « Levez-vous, que le sépulcre avare ne s'entr'ouvrirait pas pour le laisser monter. » Mais verts sont les tombeaux tout brodés de sculptures. Ils cachent un cadavre, et sous leur fioriture, ils pleurent bien souvent en paraissant chanter. Chacun est le cercueil d'une illusion morte. J'enterre là les corps que la houle m'apporte, quand un de mes vaisseaux a sombré dans la mer. Beau rêve avorté, ambition déçue, souterraine ardeur, passion sans issue, tout ce que l'existence a d'intime et d'amer. L'océan tous les jours me dévore un navire, un récif près du bord de sa pointe déchire, leurs flancs doublés de cuivre et leurs quilles de fer.
Combien j'en ai lancé plein d'ivresse et de joie, si beaux et si coquets sous leurs flammes de soie, que jamais dans le port mes yeux ne reverront. Quel passager charmant, tête fraîche et ronde, désir au sein gonflé, espoir, chimère blonde, que d'enfants de mon cœur entassés sur le pont. Le flot est tout couvert de son linceul verdâtre, et les rougeurs de rose, et les pâleurs d'albâtre, et l'étoile et la fleur éclosent à chaque front. Le flux jette à la côte entre le corps du phoque et les débris de mât que la vague entrechoque, mes rêves naufragés tout gonflés et tout verts. Pour ces chercheurs d'un monde étrange et magnifique, colons qui n'ont pas su trouver leur Amérique, en funèbre caveau, creusez-vous aux mets verts. Puis montez hardiment comme les cathédrales, allongez-vous en tour, tordez-vous en spirale, enfoncez vos pignons au cœur des cieux ouverts. Vous, oiseaux de l'amour et de la fantaisie, sonnez, aux blancs ramiers du ciel de poésie, posez votre pied rose au toit de mon clocher. Messagère d'avril, petite hirondelle, ne fouettez pas ainsi les vitres coudelles, j'ai dans mes bas-reliefs des trous où vous nichez. Mes vierges vous prendront dans un pli de leur robe, l'empereur tout exprès laissera choir son globe, le lotus ouvrira son cœur pour vous cacher. J'ai brodé mes réseaux des dessins les plus riches, évidé mes piliers, mis des seins dans mes niches, posé mon buffet d'orgue et peint ma voûte en bleu. J'ai prié Saint Éloi de me faire un calice. Le roi mage Gaspard, pour le saint sacrifice, m'a donné le cinam et le charbon de feu. Le peuple est à genoux, le chapelain s'affuble, du brocart radieux de la lourde chasuble, l'église est toute prête. Y viendrez-vous, mon Dieu?